Tabukni cherairokno phainai salni thinang, aboni bagwino sakno kaham tonnani bagwi Montri Bokhorok Narendra Modi Ayushman Bharat Full Health Mission chengsawi rikha. Hasteni 125 Vidya Jyoti School o pilot project hwnwi o project no phiyogwi rikha. Phasalo o project no phiyogwi rikha hasteni Montri okra Doctor Manik Saha. Abono kitingwi Rabindra Bhavan o National Health Mission tei school ni luaijimung bai kaisa panda songchajakha. Asalni pandao manjakha Montri okra Doctor Manik Saha, Sakham Tangbedekni Secretary Kiran Kite, Rwng Tangbedekni Secretary Ravel Hemantro Kumar no khobwi kubuni adong songrok. Asalni pandao kok narwknani thangwi Montri okra sakha, tabukni cherairokno phainai salni thinang hwnwi. সমাজের সবচেয়ে বড় মূল্যবান সম্পদ, তাদেরকে কিভাবে ভালো রাখা যায়, তাদের স্বাস্থ্য সুস্থতা যেন বজায় থাকে, কারণ আমরা জানি ওনারা আগামী দিনের ভবিষ্যতের আমাদের দিশারি। কাজে তাদেরকে ঠিক রাখার জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্কুল স্বাস্থ্য সুস্থতা কর্মসূচি, সেটা যেমন হয়েছে আয়ুষ্মান ভারত স্কুল হেলথ মিশনের। এখানে এই ত্রিপুরাতে আমরা পাইলট প্রকল্প হিসাবে নীতি আয়োগের যে ডিরেকশন, সেই অনুযায়ী প্রথম আমরা এখানে 125টি বিদ্যাজ্যোতি স্কুল, যে আমাদের ফ্ল্যাগশিপ প্রকল্প আছে, বিদ্যাজ্যোতি ফ্ল্যাগশিপ প্রকল্প, প্রথমে পাইলট প্রকল্প হিসাবে এই 25টা স্কুলে হবে এবং পরবর্তী সময়ে কিন্তু এখানে প্রায় 90,000 যারা শিক্ষার্থীরা আছেন, তারা কিন্তু সরাসরি এর মাধ্যমে উপকৃত হবেন। পরবর্তী সময়ে যখন এটা সফল হবে, যে অন্যান্য যে গভর্নমেন্ট স্কুলগুলো আছে বা গভর্নমেন্ট এইডেড যে স্কুলগুলো আছে, সেইগুলোতেও সেই যে পরিষেবা, সেটা প্রসারিত করা হবে। Asalni pandao project no twiwi sawi khwnarikha khukphangrok. Asalni pandao Agulini Dalbidal school ni students rok phaiwi manja phaibikha. Bureau Report, Kokkhorang.